Иртнӗ канмалли кун Чӑваш Енре пурӑнакан 47 пин ытла ҫын урана йӗлтӗр сырса сывлӑха ҫирӗплетме тухрӗ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва Шупашкарсем тӗп хула 500 ҫул канупа культура паркне пухӑнчӗҫ. Старта ватти те, вӗтти те тухрӗ. Старт пуҫланман-ха, анчах кунта тӑма вырӑн та ҫук. Ҫанталӑкӗ те вара шӑп та лӑп йӗлтӗрпе ярӑнмаллӑскерех, кӑмӑллӑ. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ 2014 спорт уявӗ влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансене, тӗрлӗ предприяти тата организацисенче ӗҫлекенсене, шкул ҫулне ҫитмен ачасене, шкулта вӗренекенсене, студентсене, ветерансене, йӗлтӗрпе ахаль ярӑнма юратакансене тата спортсменсене пӗр ҫӗре пуҫтарчӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем кашниех хӑйӗн дистанцине ӑнӑҫлӑ чупса тухма тӑрӑшрӗҫ. Пӗрремӗш ҫул мар. Кашни ҫул почти ярӑнатпӑр. 7 ҫул, где-то вот 7 ҫул тухнӑ. И мана сӗрелах килӗшет паянхи юр. И сӗрелах шӑвать лыжа. Йӗлтӗр ҫине аслӑрах ӳсӗмрисем те тӑчӗҫ. Акӑ ӑмӑртӑва ҫулсерен сиктермесӗр хутшӑнакан 80 урлӑ каҫнӑ хисеплӗ кинемей те финиша савӑк кӑмӑлпа чупса ҫитрӗ. Ватлӑх ҫитрӗ васкаса, вӗсем сахалланчӗҫ. Еле тухас килет, янас килет, халӑхпа пӗрле пулас килет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансене ӑшпиллӗн саламланӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫалхи спорт уявне Сочире иртекен хӗллехи Олимп вӑййисене халалланине пӗлтерчӗ. Сочири Олимпиадӑна хутшӑнакан Раҫҫей Федераци спортсмен командине паянхи ирттерекен массӑллӑ йӗлтӗр ӑмӑртӑвӗ чӑнахах та пулӑшать тесе шанса тӑратӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ ҫак Олимпиадӑна кӗтнӗ, тепӗр 5 кун кӑна юлчӗ. Ҫак Олимпиадӑра пирӗн Раҫҫей Федераци команди медальсем ылтӑн-и, кӗмӗл-и, пӑхӑр-и ҫӗнеҫҫӗ тесе калатӑп эпӗ. Массӑллӑ спорт уявне хутшӑннӑ йӗлтӗрҫӗсене СССР тава тивӗҫлӗ спорт маҫтӑрӗ, иртнӗ ӗмӗрте тӗнче тата хӗллехи Олимп вӑййисен чемпионӗ пулнӑ Владимир Воронков чунтан ӑнӑҫу сунчӗ. Хаваслӑ лару-тӑрура Олимп вӑййисен талисманне шурӑ мулкача шутласа тупнӑ чӑваш хӗрне Сильвия Петровӑна республика Пуҫлӑхӗ Сочие каймашкӑн билет парса хавхалантарчӗ. Йӗлтӗрпе чупса мала тухнисем йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кубоксемпе медальсене, дипломсене, тӗрлӗ парнесене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев.